Agrikultór sira iha suku Asulau Saré husu governu liuhusi Ministériu Obras Públiku atu hadi'a fali dezeñu BOQ ba konstrusaun moru protesaun ba natar sira iha suku refere. Natar-na'in sira ezije Ministériu Obras Públiku liuhusi konferénsia imprensa, segunda-feira, loron 21 fulan Abríl tinan ne'e, iha suku Asulau Saré, postu administrativu Hatulia A, munisípiu Ermera. Tuirmai akompaña ezijénsia kompletu husi portavós natar-na'in Filomeno Soares. Ami natar-na'in husi suku 13, ne'ebé pertense ba postu administrativu Hatulia A no Hatulia B, munisípiu Ermera. Akumula mós natar-na'in husi postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro, halibur malu iha fatin ne'e atu hato'o ami-nia preokupasaun nu'udar vítima dezastre naturál, tanba mota Laueli sobu ami-nia natar hektare 500 resin, dezde tinan 1996, no abandonadu to'o ohin loron. Natar-na'in sira-ne'e ida-idak kaer hela nia sertifikadu, nu'udar dokumentu komprovativu, tanba hetan ona legalidade ne'ebé konsidera hanesan área poténsia agrikultura nian, liuliu produsaun hare dezde tinan 1996 ba kotuk. Iha tinan ida-ne'e, ami haree katak nonu governu konstitusionál liuhusi Ministériu Obras Públikas, MOP, hakarak atu implementa projetu barrajen hodi sata netik natar rohan balu ne'ebé oras ne'e sei iha hela iha parte Asulau nian, no prosesu hotu konklui ona, hein de'it atu implementa projetu. Maibé iha realidade, MOP rasik la iha koordenasaun ho ami natar-na'in sira no autoridade lokál durante halo levantamentu ba lokál projetu. Tanba ne'e, liuhusi konferénsia de imprensa ida-ne'e, ami natar-na'in sira la iha intensaun atu kansela projetu, maibé ami hakarak hato'o de'it rekomendasaun balu ba governu hanesan tuirmai. Ida, husu ba Ministériu Obras Públikas atu hadi'a Bill of Quantity ka BOQ ba projetu moru protesaun iha mota Laueli molok implementa. Ami haree katak BOQ ne'ebé iha bainhira implementa projetu sei la fó benefísiu ba natar-na'in sira husi suku 13, tanba BOQ ne'e atu halo de'it moru protesaun ba natar rohan balu de'it. Projetu ne'e governu sei estraga de'it osan, tanba bainhira mota tun sei sobu fila fali ho fasil iha tinan tuirmai. Projetu ne'e mós MOP la iha koordenasaun ho natar-na'in sira bainhira halo levantamentu iha terrenu, nune'e la konsege rona opiniaun husi natar-na'in sira ho autoridade lokál sira. Rua, ami haree katak ho BOQ ne'ebé iha, projetu moru protesaun ne'e sei la fó benefísiu ba natar-na'in sira, tanba konstrusaun moru ne'e halakon totál ami-nia natar ne'ebé hetan estragus. Tolu, ami natar-na'in sira husi suku 13 ho lian ida de'it hakarak husu ba MOP atu hadi'a BOQ hodi halo moru protesaun tuir mapamentu ne'ebé ami aprezenta. Ami hakarak atu MOP muda projetu ne'e hodi halo moru protesaun tuir mota dalan anteriór, lori hikas mota fila fali ba nia fatin, hodi salva fila fali natar hektare 500 resin ne'ebé mota Laueli sobu ona. Haat, ami mós husu ba Ministériu Agrikultura, Pekuária no Peskas no Floresta atu valoriza ami vítima ba dezastre naturál, husu atu apoiu hodi reativa fila fali natar ne'ebé durante hetan ona estragus. Lima, bainhira governu konsege muda BOQ no implementa projetu ne'e tuir ami-nia rekomendasaun, maka sei fó benefísiu la'ós ba populasaun iha suku 13 ne'ebé iha ne'e, maibé mós bele fó benefísiu ba povu agrikultór husi postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, ho postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro. No natar hektare lubuk ida ne'ebé abandonadu dezde mota sobu iha tinan 1996 to'o ohin loron. Seis, bainhira governu konsidera ami-nia sujestaun ida-ne'e hodi implementa projetu tuir saida mak ami rekomenda, mak sei lori susesu ba populasaun agrikultór sira, no sei lori susesu boot liután ba nonu governu konstitusionál iha nia mandatu, tanba konsege salva natar hektare lubuk ida iha área ne'e no bele hatán ba planu nasionál atu produsaun iha rai-laran hodi redús importasaun foos husi nasaun seluk. Hitu. Bainhira MOP la konsidera ami-nia rekomendasaun ida-ne'e, ami natar-na'in sira husu atu di'ak liu lalika implementa projetu ne'ebé agora daudaun iha ona, tanba ami konsidera sei gasta de'it osan Estadu no la iha benefísiu ba ami natar-na'in sira. Ami natar-na'in sira fó hanoin ba governu katak di'ak liu osan boot ida no bele lori benefísiu boot ba populasaun agrikultór, liuhusi salva natar hektare 500 resin, kompara ho projetu rohan ida kada tinan ne'ebé gasta de'it osan maibé mota tun sobu fila fali. Ualu. Ami-nia rekomendasaun ne'e sei hato'o mós ba Ministériu Agrikultura, Pekuária no Peska, Floresta, Prezidente Komisaun D Parlamentu Nasionál no Ministériu Obras Públikas, atu bele iha konsiderasaun. Asulau, dia 21 de abril de 2025, portavós natar-na'in Leónio Martins da Costa. Reportajen Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.